G'uiˬsha yawˇ te tcuh laˇ ve maˇ k'o, yawˇ awˬ liꞈ maˇ yuˬ leh bon daꞈ ve maˇ g'a. Nawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ daꞈ leh te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, chi pa taw chaw lo ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te tuˬ Pawˇluꞈ lehˬ, Pawˇluꞈ, Sawˉluꞈ hpehꞈ ve Pawˇluꞈ yawˇ pa la htaˇ, G'uiˬsha chi yawˇ aˬ htoꞈ ma k'o leuˆ yuˬ a le hk'a ve chaw ceuˬ hpehꞈ, G'uiˬsha aˉ naˆ chaw awˬ pon. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ pa la htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ geh teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ te tcuhˉ te yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha aˉ naˆ chaw geh yawˇ haꞈ maˇ k'ai sheˍ, G'uiˬsha k'awꞈ k'ai tcuh le. Aˍraˍbiˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ Aˍraˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ k'ai tcuh ve ceˇ. Aˍraˆ mvuhˇmiˬ hk'aw laiˉ hk'awꞈ chehˇ leh G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve awˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha baˬ piˇ ve, tawˆ la k'oˆ heh la htaˇ lehˬ, tawˆ la k'oˆ yawˇ heh la htaˇ, G'uiˬsha chi, G'uiˬsha aˉ naˆ chaw geh k'ai leh ha lehˬ ve hkawˇ baˬ tcuh ve. Hk'e maˇ awˬ nawˬ Pawˇluꞈ g'a mawˬ ve g'a hkanˍ ve awˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi a nyi, hk'aˬ ma henˇ jaˇ le. Shu haˉ pui baˬ ve ceˇ, lehˬ chaw k'aw keu ve shu dawˇ ve, lehˬ awˬ g'a meuꞈ jehˇ ve, lehˬ ngaˬ hui Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, hk'a maˇ ceh teˇ kaˬ lo shu tuˬ shaˍ ve, yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha kanˉ te k'oˆ leh Liꞈ hpu henˇ awˬ leh maˇ tiˉ nawˬ te k'ai ve awˬ hk'aw lo nawˬ tawˆ la k'oˆ heh la laˇ k'oˆ sheˍ. Laiˉ pawˆ laiˉ k'awꞈ nawˬ yaꞈ kaꞈ cehˇ ca k'oˆ a kaꞈ nawˬ vaꞈ zuhˬ te puiˉ maˇ heˆ leh, oˇ hk'e nawˬ maˇ heh la shawˍ ve teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ k'o, nawˬ G'uiˬsha Liꞈ hpu henˇ peuˬ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te kaꞈ kehˉ nawˬ co ha hpawˇ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ pawˆ k'ai leh, lehˬ nawˬ kuˬ cawˇ te aˉ k'ai k'ai tcuhˉ k'o tcuhˉ e le. Yaꞈ nyi suhˆ htaˇ ca chaweh maˍ maˇ leh, ngaˬ hui bon kaˇ teˇ g'aˇ te gaˇ-oˬ, bon kaˇ te paˍ maˇ g'a jaˇ, maˇ jaˇ leh hk'aˬ hk'e bon kaˇ te paˍ teˇ g'aˇ te gaˇ-oˬ, aˉ k'aꞈ yehˬ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ na g'a tcuhˉ ce, bon yehˬ k'awꞈ leh bon yehˬ aˉ k'aꞈ yehˬ. Co ha hpawˇ taˍ leh co ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui heh la tuˬ chi teˇ maˬ chi loˍ chehˇ sheˍ k'o, chi Pawˇluꞈ k'oˆ ve chaw, yonˍ gehˇ yonˍ gehˇ chaw teˇ hpaˍ aˉ yaˇ chi beuꞈ taˇ piˇ k'oˆ ve, piˇ laˇ k'o yawˇ nyi ma uiˍ la leh nyiˇ hehˍ ma htaw k'o loˍ la k'oˆ ve naˉ. Teˇ hpaˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha te tcuh ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na g'a hpehꞈ hk'a tawˇ teˇ G'uiˬsha hkawˇ, G'uiˬsha hkawˇ te tcuh ve ngaˬ hui maˇ kaˇ le awˬ lawn ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ chawˇ maˇ te daꞈ le. Awˬ lawn k'o nawˬ G'uiˬsha te tcuh maˇ te tcuh ve hk'a dehꞈ kaˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ le le awˬ chawˇ te chehˇ laˇ k'oˆ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve. G'uiˬsha beuˆ daꞈ k'o daꞈ leh, awˬ chawˇ te tcuh maˇ cawˬ k'o, nawˬ dawˇ a hk'e te, nawˬ dawˇ a hk'e te le, te k'ai ve k'ai ve awˬ teˇ hpaˍ chi hk'e tiˉ hpehꞈ la ve le. Chi pa taw G'uiˬsha te tcuh ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˇ-oˬ naˉ teˇ hk'ehꞈ le, te tcuh te tcuh tuˬ ve kanˉ chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ kaˇ leh te laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te tcuh ve awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui leuˉ leh k'awꞈ na g'a tuˬ kaꞈ loˍ ve lehˬ, Moˉseˍ G'uiˬsha yehˇ ve chaw yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, Yuˇfuhˍtaˍ teˇ maˬ yawˇ ve laꞈ caˉ hpehꞈ G'uiˬsha piˇ awˬ hk'aw lo, Yuˇfuhˍtaˍ hpehˇ peu, hpehˇ peu taˇ hpehˇ peu a taw hpehꞈ le, vuiˬ hpehꞈ ve k'o naˉ, a tuˬ ve hk'e a paˆ lehˬ, Yuˇfuhˍtaˍ jeˬ mvuhˇ hk'aw dawˆ keu teˇ htaˇ k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Teˇ pawˆ pawˆ Yuˇfuhˍtaˍ maˇ yehˇ tcuh G'uiˬsha ca k'oˆ piˇ tcuh ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ a le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui hk'awꞈ laˇ chi hk'a leh hpehꞈ baˬ taˆ k'oˆ ve teˇ htaˇ kuˇ suh naˆ teˇ hpehꞈ ve lehˬ, chi pa taw Yuˇfuhˍtaˍ chi beuꞈ k'oˆ laˇ chi ve laꞈ sheh hk'e lo chiˇ taˆ k'oˆ chiˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw te leh ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh ve kanˉ chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui te htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tcuh ve k'oˆ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw naˬ gu na piˇ htaˇ kaꞈ, na e la piˇ-oˆ tehꞈ teˇ pawˆ teˇ chi teˇ hk'oˆ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ cawˬ ve lehˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ciˉ g'uiˬ oˇ ve jeˬ tehꞈ hk'aw ciˉ hk'e te leh shehˆ piˇ kaꞈ cawˬ ve, mawꞈ k'aw k'aw kehˉ tuˬ piˇ kaꞈ cawˬ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ tawˇ ceh piˇ kaꞈ cawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha te tcuh ve awˬ hk'aˇ chaw ngaˬ hui leuˉ leh k'awꞈ shiˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve le. Oˇ hk'e shiˍ hpehꞈ tuˬ nawˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu sha teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Pawˇluꞈ yawˇ oˇ bon maˍ gaˇ leh teˇ kaꞈ k'ai gaˇ ve le. Dawˇ hk'aˇ chaw daꞈ ve lehˬ, awˬ lawn k'o yawˇ k'ai tuˬ ve awˬ ti chi teˇ maˬ k'o yawˇ k'ai gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ daꞈ laˇ daꞈ ve hk'e le k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'ai tcuh laˇ Awˬ ha hpu G'uiˬsha yawˇ tawˍ ve ceˇ. Tawˍ leh Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇ hkawˇ k'ai tcuh ve, k'ai teˇ yanˇ htaˇ oˇ kaˬ lo G'uiˬsha naˆ chaw htawnˍ oˇ tehꞈ leh k'o tiˉ paˍ la ve le. Shu htawnˍ hk'aw g'a geh kaꞈ hpehꞈ leh, yawˇ leh oˇ hpawˇ maˇ k'ai G'uiˬsha naˆ chaw teˇ chi htawnˍ oˇ chi paˍ la g'a laˇ maˇ paˍ g'a. Cawˇ ve G'uiˬsha Awˬ ha hpu tawˇ hkawˇ haꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui kaˇ puiˉ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ chi, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ Noˉaꞈ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tcuh le, Noˉaꞈ haw loꞈ k'oˍ te tcuh ve le. Haw loꞈ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ te tcuh ve. Haw loꞈ k'oˍ, haw loꞈ k'oˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi oˇ teˇ yanˇ htaˇ maˇ kaˇ jaw sheˍ. Noˉaꞈ shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ kaˇ jaw, maˇ mawˬ jaw, haw loꞈ k'oˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ maˇ shiˍ. Noˉaꞈ yawˇ maˇ kaˇ jaw le. hk'e te, hpawˇ hk'e te le, yawˇ maˇ mawˬ jaw maˇ kaˇ jaw, G'uiˬsha tcuh hk'e le yawˇ te pa taw, le yawˇ yehˬ yaˇ hk'e yaˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a ponˬ ve k'o, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kaꞈ awˬ viˉ hpaˍ-oˬ, awˬ leh ve awˬ tcuhˉ G'uiˬsha chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ve chi teˇ hkui ve, nawˬ na g'a maˇ na g'a, iˉ kuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te tcuh laˇ k'o te le, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tcuh le, bon lawˬ tcuh laˇ hk'a leh lawˬ le. G'uiˬsha k'ai tcuh ca k'oˆ piˇ k'o ca k'oˆ piˇ le, G'uiˬsha maˇ k'oˆ tcuh ve k'o nawˬ taˇ k'oˆ te k'oˆ ve chaw. Chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve nawˬ aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ-oˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui te hpuˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve le. Noˉaꞈ ve htaꞈ teˇ tehꞈ awˬ hk'aw lo k'oꞈ e maˇ kaˇ maˇ kaˇ jaw ve, hk'aˬ hk'e cawˬ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ jaw. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te tcuh pa te ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ yehˬ k'a pa chi hk'e te cawˇ ve le. Hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ jaˇ leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yehˬ yaˇ hk'e teˇ geh G'uiˬsha geh bon lawˬ, bon lawˬ ve, teˇ geh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, nawˬ na maˇ g'a na g'a yaꞈ piˇ. Nawˬ bon lawˬ puiˉ hk'e le lawˬ, nawˬ maˍ piˇ puiˉ hk'e maˍ piˇ nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ. Chi pa taw cawˬ lo Moˉseˍ juˇ fuiˍ taˍ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ chi hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha dawˆ tcuh ve teˇ pawˆ k'o dawˆ ve, dawˆ k'oˆ htaˇ k'o g'a dawˆ ve le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi chaw yaˇ maˇ heˆ pa taw, g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ haˉ pawˆ juˇ fuiˍ taˍ leh dawˆ tcuh ve le. G'uiˬsha Moˉseˍ dawˆ ve yoˬ. Dawˆ htaˇ haˉ pawˆ iˉ kaˆ tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ haˉ pawˆ G'uiˬsha chi tawˇ yaw piˇ k'oˆ ve, tawˇ yaw piˇ k'oˆ ve leh Moˉseˍ tawˇ maˇ yaw. Bon uiˍ jaˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a piˇ jaˇ leh, teˇ pawˆ tiˉ tawˇ yaw aꞈ kehˉ juˇ fuiˍ taˍ yuˬ leh dawˆ ve ce, iˉ kaˆ maˇ tawˆ la tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mehˆ shawˍ maˇ shawˍ maˇ caˆ te pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ tawˇ yaw puiˉ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve awˬ g'aˇ piˇ ce, cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ le. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ ngaˬ hui maˇ yaw puiˉ pa taw shu awˬ pon vuiˇ daꞈ k'ai ve le, oˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Ca lo tawˇ hk'aˬ hk'e yaw tuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ hpu awˬ hk'a biˇ cawˬ la ve le. Ca lo G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tcuh le k'oˆ ve hk'a na g'a leh ngaˬ hui te tuˬ ve loˍ jaˇ le. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ Maꞈhtehˍ suhˍ 21 hk'aw k'oˆ le, ngaˬ Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw te leh bon maˍ ve ceˇ. Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw te leh ngaˬ neˇ g'aꞈ ve yoˬ k'o naˉ, Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw te leh ngaˬ liꞈ hpu maˍ ve yoˬ k'o naˉ, hk'e ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve, nawˬ hui g'uˇ suhˍ te cawˇ ve teˇ hpaˍ maˇ te law ce oˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ, Awˬ pa ve a loˍ. Teˇ hpaˍ ngaˬ hui na maˇ g'a awˬ ceuˬ chi liꞈ hpu hk'aw na maˇ g'a ce liꞈ hpu tiˉ ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ laˇ ve hk'a nyi-oˬ. Awˬ pa ve a loˍ htoꞈ ma le. Yoˇhanˬ hk'aw 20 k'awˇ leh 17 ehˉ 3 hk'aw lo, Awˬ pa ve a loˍ chi awˬ, yawˇ peu laˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi ngaˬ nawˬ maˇ na g'a piˇ leh, chaw liꞈ hpu maˇ na g'a chi bon lawˬ bon lawˬ leh, nawˬ liꞈ hpu hk'aw ve maˇ na g'a awˬ ceuˬ chi teˇ kaˬ lo kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ laˇ ve cawˬ ve hk'a nyi htaˇ, leh ca ka naˉ ve 17 ehˉ 3 hk'aw lo Yoˇhanˬ hk'e k'oˆ le, co tiꞈ ha tuˬ k'oˆ ve chi awˬ, peu laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htoꞈ ma te le, meuˆ daꞈ k'aw daꞈ ve a shaꞈ hpehꞈ ve. Leh chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui chaw chi teˇ hpaˍ chi maˇ caˉ te, G'uiˬsha te tcuh gaˇ leh hpehꞈ tcuh gaˇ awˬ lonˉ te maˬ maˇ caˉ pa taw, yawˇ hui teˇ le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ baˬ ve g'a hkanˍ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ cawˇ ve awˬ ti chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Nawˬ chehˇ cawˇ ve awˬ ti, G'uiˬsha tcuh leh G'uiˬsha chehˇ tcuh ve awˬ ti, G'uiˬsha tcuh leh tcuh ve kanˉ nawˬ te ve k'o, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ leh nawˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ g'a ve. Daˍviˆ lehˬ, Daˍviˆ Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ awˬ hk'aw naˍ lehˬ, Daˍviˆ chaw yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ leh, Saˍtanˍ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ piˇ ve ceh dawˇ hk'aˇ hk'aw keu piˇ leh, nawˬ g'awˇ nyi lehˬ nawˬ mvuhˇmiˬ hk'aw hk'aˬ ma hehnˇ jaˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve g'aw nyi k'oˆ ve naˉ chaw, teˇ tehꞈ G'uiˬsha maˇ g'aw nyi, G'uiˬsha maˇ te tcuh ve kanˉ. Yaꞈ maˆ maꞈ poˍ lonˉ hk'e k'oˆ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, chi hk'e maˇ te cawˇ. Awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve yoˬ k'o naˉ mvuhˇmiˬ hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ maˆ cawˬ, Jawˇmawˇ hk'aˇ ponˬ leuˉ maˇ g'a leh, yawˇ mvuhˇmiˬ hk'aw ve chaw sheˍ teˇ hpaˍ g'aw ve, nyi a k'o, maˇ daꞈ laˇ. Daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te tcuh gaˇ laˇ, maˇ te tcuh ve kanˉ. Daˍviˆ yawˇ nyi ma uiˍ k'o hk'aw te ve kanˉ, chaw hk'aˬ ma g'a suh le? Suhˍ meuˍ g'aˇ g'a suh ve, mvuhˇmiˬ yaˇ na ve k'awꞈ ve te leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha te tcuh gaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a leh na g'a leh, neˇ ehˍ te tcuh laˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a leh tuˬ pehˍ maˇ g'a ve. Teˇ pawˆ teˇ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ k'o, hpehꞈ gaˇ te gaˇ ve ngaˬ hui te laˇ ve. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui a htoꞈ ma na maˇ sheˍ k'oˆ hk'e le, ngaˬ hui G'uiˬsha meuˆ daꞈ k'aw daꞈ ve maˇ cawˬ pa taw, Chi pa taw cawˬ lo Daˍviˆ yawˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw Daˍviˆ venˇbaˆ te htaˇ, lehˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ te htaˇ, Baˍtaˍsheˍbaˆ ve, Baˍtaˍsheˍbaˆ yawˇ haˉ chawˇ te htaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ suh le? Teˇ g'aˇ tiˉ suh ve. Yawˇ geh paw la ve yaˇ, Baˍtaˍsheˍbaˆ yawˇ geh paw la ve yaˇ, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tiˉ suh ve. Yaˇ k'o venˇbaˆ uiˍ jaˇ le. Shu miˇ ma shu ve awˬ hpawˇ a yawˇ k'awꞈ dawˆ pehˍ, shu miˇ ma kaꞈ yawˇ k'awꞈ yuˬ ve haˉ chawˇ te leh awˬ leh k'oˆ gaˬ leh, yaˇ k'o venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve. Chaw shiˍ mawˇ ve chaw, yaˇ k'o, chaw haˉ chawˇ te kehˉ venˇbaˆ maˇ uiˍ hk'e yoˬ naˉ nyi a k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ haˉ chawˇ te k'oˆ gaˇ maˇ ve cawˬ lo na g'a tuˬ cawˬ. Daˍviˆ haˉ chawˇ haˉ paˆ te leh chaw teˇ g'aˇ tiˉ suh ve. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma pa taw chaw shiˍ caˇ laˇ ve k'o chaw suhˍ moˍ g'aˇ suh le. Ve hpaˍ G'uiˬsha chi te chehˇ mawˬ chehˇ ve maˇ kehˉ, ngaˬ hui hk'aw faˉ ve awˬ ceuˬ le, faˉ ve venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi htoꞈ ma le, nyi ma uiˍ mvuh ve, nyi ma heh ve lehˬ, a shu to yawˇ nyi ma uiˍ mvuh ve faˉ ve maˇ mawˬ ve venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha chaꞈ jaˇ ve. Haˉ chawˇ maˇ te ve G'uiˬsha maˇ chaꞈ laˇ chaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ lehˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ cawˬ. Luˍsiˍfaˍ k'oˆ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpehꞈ la chi aˬ htoꞈ ma venˇbaˆ le. Yawˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'aw uiˍ mvuh gaˇ ve nyi ma uiˍ mvuh ve venˇbaˆ. G'uiˬsha chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aw faˉ ve awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ yawˇ chaꞈ gaˬ jaˇ ve leh nyi ma uiˍ mvuh ve a shu to. Ngaˬ puiˉ a ngaˬ chaꞈ ngaˬ ngaˬ k'oˆ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha chaꞈ gaˬ jaˇ ve. Chi pa taw cawˬ lo Daˍviˆ yawˇ teˇ te haˉ chawˇ haˉ paˆ te venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ tiˉ suh yaꞈ hk'aˇ nyi ma uiˍ mvuh ve venˇbaˆ chi teˇ maˬ cawˬ leuˉ leh chaw suhˍ moˍ g'aˇ suh ve k'oˆ ve lehˬ, Daˍviˆ awˬ lawn nawˬ g'aw nyi nyi leh cawˬ lo. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htawˇ kaꞈ, Daˍviˆ kaꞈ yawˇ Baˍtaˍsheˍbaˆ aˬ htoꞈ ma pa taw haˉ chawˇ haˉ paˆ te le. Awˬ lawn k'o teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chehˇ cawˇ ve awˬ ti hk'aˬ lo le, maꞈ bawˆ kuiˬ a lehˬ, maꞈ bawˆ kuiˬ a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'awꞈ nawˉ hk'aw haˉ yehˬ chehˇ ve, iˉ kaˆ hehˉ ceh mawˬ leh awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ kaꞈ venˇbaˆ maˇ te tuˬ ve htaꞈ awˬ piˇ shawˍ G'uiˬsha cawˬ ha k'aˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ na, maˇ chehˇ kuiˬ hk'aw lo chehˇ cawˇ ve pa taw yawˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ g'a te ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ maˇ nyi cawˇ ve awˬ ti, maˇ chehˇ cawˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi chehˇ te chehˇ k'o, oˇ ve ve kanˇ paˆ oˇ ve อิทธิพล le, yawˇ ve kanˇ paˆ chi nawˬ uˉ peunˍ leh, nawˬ chehˇ cawˇ te cawˇ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, nawˬ chehˇ cawˇ te cawˇ ve G'uiˬsha liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh nyi ve teˇ nyi ve hk'aw lo, nawˬ maˇ chehˇ cawˇ kuiˬ chehˇ leh oˇ maˇ nyi cawˇ ve teˇ hpaˍ tiˉ k'o k'o pehˍ ve nawˬ nyi chehˇ ve le. Nawˬ maˇ chehˇ cawˇ kuiˬ awˬ ti nyi leh shu awˬ tiˉ k'oˆ daꞈ kuiˬ nawˬ chehˇ leh k'oˆ daꞈ chehˇ ve le. Nawˬ maˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti chehˇ leh G'uiˬsha lo maˇ cawˇ tiˉ nawˬ te chehˇ k'o, oˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e teˇ hpaˍ yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ te tawˆ la kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve le. K'o teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ leh ve awˬ tcuhˉ yaˇ k'o ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ cawˇ ve cawˬ, G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ kuiˬ teˇ chehˇ leh G'uiˬsha nawˬ te tcuh laˇ ve awˬ ti hk'aw lo te, oˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ chi beuꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Ngaˬ hui yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ htaˇ, Yoˇnaˆ awˬ lawn le. Chi aꞈ caˉ daꞈ yaꞈ ngaˬ hui k'oˆ la ve maˇ oˬ. Yoˇnaˆ cawˬ, htaˇ maˇ daꞈ chaw yonˍ ve chaw maˇ heˆ mehˍ. Tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ leh yaꞈ nyi k'o saˍ laꞈ lonˉ hk'e chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha k'awꞈ k'ai tcuh le. Lehˬ, Aˍsuˇriˆ k'oˆ ve chaw, yawˇ hui chaw htaꞈ k'awˆ mehˍ jaˇ kuiˬ awˬ ti hk'ai jaˇ ve chaw awˬ ti hk'aw lo, G'uiˬsha cawˬ k'ai tiˉ ngaˬ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi nawˬ ca hto piˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tehꞈ k'oˆ piˇ. Lehˬ, chaw aˬ laˬ hk'e nyi shehˉ hpaˇ hpaˇ ve ngaˬ shiˉ la. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇnaˆ yawˇ maˇ k'ai. Lehˬ, yawˇ maˇ k'ai gaˇ awˬ lawn k'o, yawˇ nyi bawˬ jaˇ ve oˇ teˇ moˍ, oˇ teˇ moˍ leh daꞈ la k'o, haiˬ chehˇ ve chaw oˇ teˇ moˍ daꞈ la k'o, yawˇ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve. Lehˬ, haiˬ chehˇ ve teˇ moˍ Niˉnaˍveˍ yaˇ k'awꞈ daꞈ la k'o, yawˇ maˇ nyi gaˇ ve naˉ, chaw chi teˇ hpaˍ luˬ suh seˆ suh G'uiˬsha ciˍ yaꞈ k'oˆ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ ngaˬ hui bon lawˬ kaꞈ chi hk'e naˍ a shiˍ leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ, bon maˇ lawˬ kaꞈ nyi ma hk'aw tawˆ leh chi hk'e ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ, chi hk'e ve venˇbaˆ uiˍ jaˇ cawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'a haꞈ suh cawˬ ve naˉ, lehˬ nyi maˇ k'oˆ kaꞈ nyi ma hk'aw ngaˬ hui hkeu chehˇ cawˬ naˍ. Venˇ baˆ chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ chi G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ le. A shaꞈ teꞈ k'o, lehˬ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o chi hk'e chi hk'e hpaˇ oˇ hk'e te chehˇ ve ngaˬ hui laiˉ ceuˬ k'oˆ leh taˍ pehˆ ve, maˇ nyi gaˇ ve, oˇ hk'e G'uiˬsha loˍ maˇ heˆ. Oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Lehˬ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw yawˇ k'awꞈ teꞈ la leh, yawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ daꞈ la leh awˬ suhˉ k'awꞈ peˬ pa g'a k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui mawˬ leh, chaw teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai teˇ g'aˇ htaˇ yawˇ awˬ lawn k'oˆ daꞈ kehˉ, yawˇ bon lawˬ bon lawˬ leh a shaꞈ teꞈ k'o lo, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ piˇ k'awꞈ ta te leh, lehˬ chi pa taw Yoˇnaˆ kaꞈ chi hk'e maˇ te gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ k'ai tcuh kuiˬ maˇ k'ai pa taw, leh haw loꞈ k'oˍ ciˇ k'ai ve taꞈ shuˉ ve hpawˇ, chi hk'e htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. G'uiˬsha teˇ hpaˍ teˇ k'oˆ haw lonˉ laˬ tcuh ve le. Haw lonˉ laˬ tcuh teˇ htaˇ, teˇ maˬ k'o haw lonˉ laˬ tcuh ve, hehˉ jaˇ ve zuhˬ baˆ kaꞈ haw loꞈ k'oˍ kaꞈ tuˬ loꞈ e tuˬ loꞈ e te ve. Oˇ teˇ htaˇ a shu kawˆ le. Ngaˬ hui haw loꞈ k'oˍ lonˉ hk'aw ciˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kawˆ ve ceˇ. A shu pa taw g'a hpehꞈ mawˬ leh g'a kawˆ le. Saˍ laꞈ lonˉ Yoˇnaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ pa taw g'a hpehꞈ mawˬ ve, g'a kawˆ ve. G'uiˬsha shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ pa taw maˇ shiˍ ve chaw g'a kawˆ jehˇ ve, g'a shu sha ve, g'a hpehꞈ mawˬ ve le. Awˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ Yoˇnaˆ chi hk'e te hpehꞈ ve, oˇ Yoˇnaˆ k'o shaˍ ma shaˍ ma te oˇ, haw loꞈ k'oˍ hawˉ ca chehˇ a law ceˇ. Haw loꞈ k'oˍ hawˉ g'awˇ g'awˇ deh kaꞈ, g'awˇ laiˉ tiˉ deh kaꞈ zuhꞈ muiˉ ca yuˬ a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a taw maˍ laˇ leh k'oˆ ve, yaꞈ nyi awˬ leh ve awˬ tcuhˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ Yoˇnaˆ hk'e le ve, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ hk'aw ceh chehˇ leh, shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ maˇ shiˍ leh, co a hpawˇ ve maˇ dawˇ nyi ve yaˇ shaˍ teˇ g'aˇ yawˇ hpu shi mawˇ jeˬ ceh cawˬ leh g'a caˇ g'a dawˬ mehˆ oˇ cawˬ mehˆ oˇ ve hk'e ceh ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ shu ve co ha awˬ pon g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi leh bon lawˬ piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ha lehˬ bon hkawˇ hpehˇ cawˇ ve te cawˇ ve hpu shi aꞈ yehˇ leh, oˇ ve maˇ dawˇ nyi-oˬ. Yoˇnaˆ kaꞈ oˇ hk'e cawˬ, shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ g'a hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, yawˇ pa taw hpehꞈ ve kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon maˇ lawˬ piˇ pa taw bon naˆ k'ai chehˇ hk'aˬ nyi a cawˬ leh, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˇ maˍ piˇ pa taw, teˇ nyi bon naˆ k'ai cawˬ hk'aˬ nyi a cawˬ leh, venˇ baˆ gaˬ leh te la tawˆ la yaˇ gaˬ mehˍ le, chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ ve. Yawˇ Yoˇnaˆ htaꞈ bon lawˬ le, nawˬ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, oˇ maˇ yonˍ ve chaw lawˇ kiˍ yaˇ teˇ pawˆ shaˍ tiꞈ k'awꞈ g'a piˇ ve k'oˆ ve, Yoˇnaˆ bon maˇ lawˬ le. Awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh k'oˆ jaˇ, yawˇ pa taw hpehꞈ ve yoˬ naˉ, pa taw mawˇ jeˬ chi hpehꞈ ve k'oˆ leh yawˇ yaw laˇ ve teˇ htaˇ g'aˇ hteꞈ mvuhˇ haw k'awꞈ hehˉ la ceˇ. Awˬ leh meuˇ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hehˉ ce ve, mvuhˇ haw chi maˇ dehˬ la. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ baˬ keu k'oˆ ve htaˇ, lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ nawˬ teˇ pawˆ tiˉ yuˬ leh baˬ keu maˇ heˆ mehˍ. Chiˉ ve G'uiˬsha geh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve maˇ yawˇ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ laˇ tcuh sheˍ k'oˆ ve, yawˇ tiˇ pehˍ maˇ te gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yoˇnaˆ awˬ leh meuˇ te maˇ yuˬ leh baˬ keu htaˇ, mvuhˇ haw lonˉ dehˬ ve k'oˆ ve naˉ. Yoˇnaˆ maˇ k'ai tcuh k'ai ve le. K'ai pa taw awˬ leh meuˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ k'ai tcuh awˬ hk'aw lo k'ai ve maˇ te tcuh te htaˇ, ngaˬ hui ceh maˇ heˆ, shu lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui pa taw g'a shu shaꞈ g'a hpehꞈ mawˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ hpaˇ daꞈ keu daꞈ la k'o, nawˬ hui Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ yonˍ maˇ laˇ, aˬ htoꞈ ma taw hk'e hpaˇ daꞈ ve le k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ suhˉ k'awꞈ te daꞈ ve le. Oˇ lawˇ kiˍ yaˇ awˬ teˇ pawˆ shaˍ tiꞈ k'awꞈ g'a piˇ leh bon g'a maˍ chehˇ sheˍ. Venˇ baˆ chi a pa leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a, Yoˇnaˆ hk'e le ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tcuh leh k'ai tcuh k'ai. Chi a pa leh Yoˇnaˆ G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ hk'aw lo ngaˇ lonˉ peˬ hk'aw te leh awˬ leh meuˇ k'awꞈ peꞈ tawˆ piˇ htaˇ, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na k'o, haꞈ leh yawˇ maˍ maˇ mehˍ tiˉ naˬ ve ve chaw awˬ lawn Aˍsuˇriˆ chaw k'oˆ ve yawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hui chaw caꞈ te hkawˇ te lehˬ ve awˬ ceuˬ le. Hk'e te leh oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ tiˉ naˬ ve k'o, shehˆ nyi yaꞈ k'aw g'a k'ai tiˉ shehˆ nyi. Shehˆ nyi hk'a lehˬ, a ciˉ maˇ cawˬ k'ai leh k'oˆ k'oˆ htaˇ ve zuhˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ cawˬ shehˆ nyi k'ai leh teˇ nyi tiˉ k'ai ce, hui to leh maˇ tiˉ htaꞈ k'ai leh oˇ